Sekretáriu Estadu Florestas hateten, komunidade ne'ebé tesi no sunu arbiru no mós kasa animál konsidera krime. Sekretáriu Estadu Florestas, Fernandinho Vieira, husu ba komunidade sira labele sunu ai no tesi ai arbiru no mós kasa animál fuik sira, tanba aktu hirak-ne'e konsidera krime, nune'e governante ne'e enkoraja entidade hotu atu proteje no kuidadu hodi bele konserva nafatin ambiente. Ita bazeia ba Dekretu-Lei númeru 6/2020, kona-ba rejime jurídiku protesaun no konservasaun biodiversidade. Ida-ne'e bandu, dekretu-lei ne'e bandu ba sidadaun hotu-hotu iha Timor-Leste para atu labele kasa animál fuik. I além ida-ne'e, ita uza fali Dekretu-Lei númeru 5/2016, kona-ba Sistema Nasionál Área Protejida. Ne'e katak ita bandu sidadaun sira hodi tesi ai iha área protejida, no mós área sira ne'ebé maka kategoria hanesan área protejida, no mós ai-laran fuik, ai-laran tuan sira ne'ebé maka ita-nia rai. Hakarak apela ba sidadaun Timor-Leste tomak, hahú husi Tutuala to'o Oekusi, husi Ataúru to'o Betano, agora daudaun iha tempu udan. I agora daudaun mós nafatin ita-nia komunidade ida rua sei nafatin halo atividade ilegál, hanesan tesi ai, kasa animál fuik, ida-ne'e atividade aktus ilegais ne'ebé maka imi sei halo. Tanba ne'e maka ha'u apela ba sidadaun hotu, atividade sira-ne'e la di'ak, ne'e ita krime, ne'e krime, ne'e kontra lei. Tanba ne'e husu nafatin ba imi para atu hasees an husi atividade sira ne'ebé maka hanesan kontra lei. Hodi nune'e ita hotu-hotu iha responsabilidade. Ba responsabilidade ba ita-nia nasaun, responsabilidade ba ita-nia sustentabilidade dezenvolvimentu iha país ida-ne'e. Tanba floresta mesak mós labele halo. Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska, Floresta mós labele mesak. Tenke ser envolvimentu ita-nia sidadaun tomak iha país ida-ne'e. Hodi nune'e bele kontribui di'ak ba dezenvolvimentu iha ita-nia país ida-ne'e. Tuir Kódigu Penál artigu 217, kona-ba flora no fauna, númeru 1, define ema ne'ebé ho grave prejuízu ba meiu ambiente, tesi, sunu, fokit, rekolla ka halo tráfiku ilegál ho flora nia espésie ne'ebé hetan klasifikasaun hanesan ameasada ka ho perigu atu hotu, ka espésie ne'e nia semente, tanba destrui ka altera gravemente nia habitat naturál, sei hetan pena prizaun to'o tinan 3 ka multa. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.